Ja, da hammer scheinbar en Sprit drin. Moment einmal, da steht e Zworer. Des merken mer uns einmal. Die letzte Zahl, e 2. Da is noch e Kombination, also von der 3 und 2 fehlt eigentlich nur noch die erste Zahl. Wo kann denn die steh? Wo e Zahl noch? Da hammer noch Münzen. Ja, obwohl, eigentlich is es egal. Pass auf. 3. Da kommt 2 her. Und das erste können wir uns ausknobeln. Das probieren wir jetzt einfach aus. Irgendwann wird schon gehen. Hoff ich zumindest. Ja. Und da haben wir eine Sicherung. Gut, dann schauen wir das nochmal an. Also wir haben einen Schalthebel. Der passt da her. Eine Sicherung. Kann denn die irgendwo reinpassen? Im Moment noch nicht. Gut, da sind wir am Strand und da versuchen wir jetzt nochmal. An den Schraubendreher zu kommen. Ablenken. Vielleicht mit einem Fisch? Nee, mit der Schaufel. Also die Krabbe ist widerspenstig. Ich muss ein Ventil anbringen. Was denn für ein Ventil? Wie kommen wir denn wieder um? So kommen wir um. Der Kran ist kaputt. Wir müssen die fehlenden Teile finden. Ach, der ist auch kaputt. Können wir denn da irgendwas anbauen? Hier fehlt ein Seil. Ein Seil, haben wir denn nicht irgendwo ein Seil gesehen? Pass auf, wo war denn der Strand? Ist denn in der Hütte kein Seil? Da haben wir alles Mögliche drin. Grad kein Seil. Ich befürchte, da hammer koa Seil. Die Krabbe muss abgelenkt werden. Aber mit was? Hau's doch mit der Schaufel kaputt. Ein Seil. Hammer denn da hinten ein Seil gesehen? Ach, da schau her. Da hammer en Kanister. Den hab ich gar net gesehen vorher. Und jetzt könne mer da gar nimmer hintergehen. Ah ja, das is schon mal gut. Da hammer nochmal Münzen. Jetzt pass auf, jetzt gehen mer da hinter. Und dann tun mer die Münzen mitnehmen. Hier können wir den Kanister abstellen. Ja, das war mir klar irgendwie. Ja, da hammer en Kanister befüllt. Und jetzt tun mer mal zurückgehen und den Generator befüllen mit dem Benzin. Der Generator startet nicht ohne eine Sicherung. Ja, die hammer sogar dabei. Ach, die gehört da eine. Ja, der Generator tuckert wieder. Sehr schön. Und jetzt halt. Können wir da noch irgendwas machen? Was, der Aufzug geht immer noch nicht? Der Knopf funktioniert nicht. Moment einmal. Können wir denn da noch irgendwas machen? Den Knopf können wir nicht drücken. Wo is eigentlich Tom? Hilft uns der eh nicht? Jetzt muss ich nochmal schauen, die Krabbe. Können wir, jetzt wenn wir... Ja, da schau her. Gut, dann hätt mer das Problem auch gelöst. Und jetzt können wir mal da hinten das Ding da aufschrauben. Vier Schrauben hätt mer da. So. Und die da weg. Ach du meine Fresse. Da haben wir ja wieder so ein nettes Rätsel. Und was müssen wir denn da machen? Es fehlt Dampf im System. Ah ja, die können wir dran. Un wo muss des Zeig hi? Also des kenne mer ändern. Noch drei Seiten. Des kenne mer net verschieben. Muss denn des aa geschlossenes Ding geben? Also en Kreislauf? Ah ja, gut. Also jetzt is do Wasser drin. So, was passiert, wenn mer do dran? Gar nix. Aber es is Wasser drin. Jetzt werden mer wahrscheinlich des Gleiche do herum mache müssen. Also en geschlossenen Kreislauf. Also des muss definitiv so sei. Dann nemme mer des als Ausgangspunkt, dann muss des vielleicht so rum. Oder, Moment einmal. So rum muss es. Un des muss so sei. So, do drinnen kocht es. Un jetzt kenne mer des verschieben. Ja, hat doch ganz gut higehaut. Un für was war des jetzt gut? Es raucht aber. Ach, jetzt kenne mer die Knöpfe drucke. Jetzt kannt uns vielleicht des Ding nochmal was bringe. Ach so, do heißt erst einmal Sicherung. Die hammer drin. Zweitens Benzin. Hammer aa schon. Dann drittens heißt den Hebel betätigen. Vier war den Kreislauf, den mer grad gemacht haben, zu mache. Do war sogar Anleitung drin. Un fünftens heißt, die vier Knöpfe zu drucke.